dam khel dawng ding reng um naw sien khawm, kan inhil chuong nawin hun ser bik keini ding kan lawm ni. Hlim le lawmin chawn hmang vawr ei tiu, kumpui sulin a lo her liem ta hnung Sikpui Ruoi. Kawlni angin a hung her suok nawk ta i, tu dang zaleng dang ngai bik lo ten, Sikpui Ruoi hi lawm ei tiu. Chungmu van lai iengin Sikpui lam zawla pi le puhai nun dan chu insirin, um ni khamin um khu kan pham Sikpuiin thang lawmin. Hlim le lawmin chawn hmang vawr ei tiu, kumpui sulin a lo her liem ta hnung Sikpui Ruoi. Kawlni angin a hung her suok nawk ta i, tu dang zaleng dang ngai bik lo ten, Sikpui Ruoi hi lawm ei tiu. Hla pahnia ding aw kan hmang. Zani vawisun chatuon chena danglam ngai lo nang kan nei lei chein, a hmasa takin lawmthu kan hril che. Kan ram kan hnam, mihai, ramsa le mihriem kara an mi lo sie hlak kha, i chanchin ṭha, gospel hung lutin Lalpa mi ṭhuoi suok a, ROB hai i mi pek a, hi chen chen Delhi tlang ta, Sikpui Kut hmang thei dinga hi lai hmuna i mi ṭhuoi khawm hi nangma zar chau ti kan hriet a, kan theinghil hrim hrim naw che vawisun ti hi mi lo hre pek dingin kan ngen che a, kan lawmthu le ropuina i kuoma kan inhlan a nih. Vawisun hin hnama mi siem ta a, chuleiin chun kan ṭawng ngei i hma bula Lalpa kan hnam lamhai dan suklanga hi insukdinna a hun ser hi hmang dingin ṭhuoituhaiin program siemin a huna i mi ṭhuoi khawm a, a huna kan lawm em em lawmthu kan hril che. Kan program hi a bul a lai tawp chena mi ṭhuoi ding chen kan ngen che a nih. Ṭhuoitu kan intlang ding dan, Lalpa kan program tin renghai i ropuina inchangtir dingin a tawp chena mi maksan lo mi um tlat dingin Sandamtu Isu Krista hmingin kan ngen che. Sikpui chibai. Tukum kum 2019 Sikpui ruoi hmang thei dingin Pathienin ṭhatna a pek tawk a, tak zet. A hmasan hung khawmtuhai po po Pathien hming le Hmar ei nina anga, Hmar hnam Pathienin a mi siemna angin, lawmthu a tharin chibai inbuk ni raw se. Delhi-a program, Hmar Society-in program ei hang ve em a, January-a December chen. Chu lai chun ei ring phak lo dan, ei hisapna a ṭhang lo hai dan, nat le sat mi hung tlak buktu a um laka chuonghai chu ei pe hel thei naw a. Chun mihriem dan taka le Pathien ram dan taka khawm pumpel thei lo a, ei ngirhmun mi hung nam zirtu a ni laka chuonghai kara le a hun le a hmunhai zir dingin tiin sakhuona thilhai hun vawngna ding, ni inserna hun dinghai tam tak ei nei a. Chuonghai chu inza taka en le dawn zingin Sikpui ruoi tukum hin hmang inla ti hi ṭhuoituhai committee-a an rel a nih a. Chu hnung chun hi November thla bul lai dam ni thei sien la, an hman le program tam tak student tienghai le kohran tienga mi ni sien la le tlang tam takhai an tuok khawm nawna hun lai ni sien la ti hai ngaituona um laka. Chuong ding chu November thla bul tienghai ei sa ta, amiruokchu ei duthusam angin an suk nawna lo um laka. Hi vawisun ni hi. Chuleiin November ni 30 hi a remchanga ngaia le a hunhai ei hang siem hi lungruok takin mipui hratna hmangin Delhi Manipur a nam ei hang siem, ei hang tlung ta a lawm bek bek el a. Vawisuna chu leiin a hung khawmtu taphawthai kuoma tharin lungawi taka ei hun hmang hi, ei program hun ei hmang, ei inser hi tuhin ei hang ṭan a, a fe mek, a fe mek hi a tawp chen hai, a bikin nu le pa, kum tienga upa tahai khawm ni inla, le papuite bawk, nupuite bawk, nunghak tlangval, naupangte le naute ruoi nei, nupui insawngbawl lai khawm ni tawk inla, inpupa ṭha taka ei hun hi hmang zo dingin ei infiel nawn a. Ei infiel nawna hi ei inlawmlutna a ni a. Chuleiin a thar takin vawisuna ei hun hmang hi, ei mipui hu hi, Pathien hmingin Delhi Hmar Welfare Association hming le Chairman ninain chibai bukna le lawmlutna ei hung tarlang a nih. Chun, Sikpui Ruoi hi a poimawna hai mi tinin ei hriet a. Ei ṭha taka ei hmang thei a, Hmar Pei hai khawm hi neka ṭha lem le ropui lemin mi tina insukdetna ei nei chun a hmun khawm ni sien la, a hun khawm ni sien la, hieng neka ropui lem, hieng neka changkang ta, hotel lien tak tak, 4 star hotel, 3 star hotel hai convention hall-a dam ei hmang hun a la um ding a nih ti hi lungril hlain le ni kumin Hmarte panin vawisuna hun hi ei program hi inthuruol taka le lungawi taka ei hmang tlang nawna um em em el, ei infiel nawn ni raw se. Chun a tharin nu le pa le nunghak tlangval, nupui papui, naupangte, a hung khawmhai po po, ei rengin Sikpui 2019 hmingin chibai ka buk nawn nuom cheu. Unau pariet, pasal panga le nuhmei pathum an nih. April ni 17, 1973-in kohran dan dingin ICI biekina Pi Lalramzawng le inneiin nau panga neiin tuhin New Delhi an khawsa. Nauhai, upa taka inthawk, Rebecca Lalmalsawm, Ruth Remthangmawi, Mary Lalchawikim, Joshua Remruothang Sukte, Robert Zarzolien Sukte, a rawngbawlna. Kum 1979-in ICI Saitan biekina upa ordination a chang a. Chun kum 1988-in pastor ordination pek a nih. Pathien kona dawngin April ni 25, 1983-in Pathien rawngbawlna dingin a lo inpek ta a nih. May ni 11, 1983-in Pathien rawngbawl dingin Manipur suoksanin Bihar state tieng a fe a. Kum 1984-in Tripura rama ICI missionary pioneer niin rawngbawlna a nei a. 2009-in kohran danin a lo pension ta a nih. Amiruokchu, 2013 chen rawngbawlna belsa pek a nih. Ramthima a rawngbawlna sungin ama kut ngeia inthawkin mi 179-in baptisma an chang a nih. Krista pasalṭha ei ni lai, puipa dinga ei hang nei, ei hang nei tak zet a nih. Le tuhin Pu Thanglalmuon Hrangchal le a ruolhai kha Sikpui la sak dingin hung raw hai se. Chu lai ding chun tuhin memento inhlanna DGUA Secretary le Chairman a hang ti. Nu le pa kum 50 chung tin a thei phawt chun hung kai phawt chun a. Nu le pa kum 50 chung tin a thei phawt chun hung kai pek ro, Sikpui la sak ding. kan ti naw em a, ka ti a. Eini Hmar, Delhi Hmar Welfare Association hieng Sikpui Ruoi ei hmang hi kum tin inla ei kei ka hi suol a ni thei a. Leiin hi a, hun ṭha tak hmang thei dinga ei hung ni lawm ka ti a, chun chu bakah kei khawm chanvo tak pek in ka um a. Leiin hi a, chanvo ṭha tak pek a ka umna le hotuhai insakna le vawisun hin hmasa takin ka lawmthu ka hung hril ni sien la. Pathienin hun ṭha mi pek a, kei khawm inchuk ding tam tak ka hmu hmai ka hriet a. Vawisun hin Delhi Hmar Welfare Association hin ka hmu danin lawm ka ti em em a, chun inchuk ding khawm a tam ka hriet a. Delhi-a hin mi tin eini Hmar hnam ei fe khawm a. Chu lai chun hotuhai hin a sur a sa, a rim le harsatna khawm pawisa lovin hotuhai hin thei tawpin ṭhang in lak a. Vawisun ni chena hin an hunhai ei la hmang thei ti hi. Chun mipui khawm inthuruolna Pathienin vawisun chen pek a. Hieng hai ei hmang thei a ropui em em a, chu chu a hmasa, kei khawm ka lawmthu le hmasa ka hung ni sien la. Chun kei khawm thil tawi te te bak ka nuom a, san chu tam tak chu hril naw ka ta, hun program a la ser sun mei ding a ni le. Vawisuna Sikpui pa ka nina le insakna ka chang hin ropui ka ti a, leiin vawisuna hai po po hin hmasa ei ti ta khawmin, hi ei hun hmanga hin lungril le tak zetin, taksa le thlarauva ei unauna le ei hmangaina hi sukpung sien la, ei rengin malsawmna tam tak dong tlang inla, hlim tak le lawm takin ei hai hmang inla ti hi lawm ka ti ta. Sikpui a hung ṭan dan hai le, fe dan hai lem chu ei hotuhai chunga ei ngai khawm lo ti lan ta. Kei khawm chu lai ka chun, hi Delhi-a ka um hin thil ka hriet sap tam tak um a. Ni dang chu ka lo ngaituo ve ngai naw a. Sikpui ruoi ei ti a, Sikpui hi lekha ka lo zir dan chun kum khat sunga malsawmna hi ei ta, ei pi le puhai, ṭhangpuihai khan lawmna kum khat sunga hin hieng Sikpui ruoi hin hun an lo hmang hlak a nih ti chu ei ngaithlak nawk ta sa ka hmu sien la. Leiin ti lai pi le puhai chun hlim tak le lawm taka hmang theina ding eini chu ring ṭha, eini ṭhangthara Kristien nun a hung thlak chin ta leiin. Ti lai chun hi Sikpui ruoi hlim taka hmang theina dingin in tinin zu le sa hai, zu hai lo sawm kha huna khan malsawmna an dongna kha thei tawpa lawmthu hrilna dingin an inthei patawpa hrilin an lo buotsai hlak a nih ti a. Leiin eini ruok chu hi vawisun hin Pathien ṭhangpuina zarin hun hmang ei thiem ta. Leiin ei hun hmang hai ropui le lawm ka ti a. Chuleiin Pathien nauhai khawm ei ni leiin hun hai dam Pathien kuoma inpawltirin, chuongchun hun khana iengkima Pathien thu le inhmein, hi le iengkima inthawk ei ta. Leiin a ropui em em a, lawm a. Chun vawisun hin ka lungrila kan hoi tawmte lang, met lang. Hun hmang hi kei khawm ka ngai, kei ka thei tawpin ka lo ṭhang ve ta hlak a nih a. Hun time ei ti hi, eini ruoi hi ei hmang thei naw em a. Leiin vawisun khawm hi hun lo hmang tak tak el kan lo khawm mai ta. Hun hi ngai poimaw la ti hi kan hre em a. Hun hi ei hmang thei naw chun, tuta hi khawma ei ta ding seng a nih a. Inzin a naw leh zingkar dar 1, dar 2, dar 3 a ni chun ka in ta ngai naw reng reng a, a hun kha ka nghak el hlak a nih. Chuong chun hun hi a poimaw em em a, hun ei hmang thiem chun ei hringnun kha Pathien thu khawm a ni chu. Le chun vawisun hin ei hun hi ngai poimaw la ti chu ka lungrila ka ti mai a ni le chu, hmasang ka lang ni sien la. Chun tlawmngaina ti hi, ti lai thangtharhai chun ei phak naw, ei pi puhai kha kei khawm ka hmu ve phak a chun, tlawmngaina hi tuhin chu ei phak naw em em ka hriet a. Thingtlang ti lai pi le puhai khan, eini thang ti laia, tuna thangnuihai chun tlawmngaina hi an ngai poimaw em em chun eini hi ei vangnei a, Pathien zar chungin Hmar hnam ei ti dan, hnam tlang tam tak lai chun tlawmngaina hi a hmang pawl chu ei ni ka hriet a. Lai chun tulai thangtharhai hin ei phak ta naw ti lai chun thangtho ni ni chun, nang fe rawh ti a ngai ta, khang han kei fe ka ti an ti a. An naw leh, min, ti lai chun zawl kan ti a. Khang khan Zawlbuk a chun nunghak tlangval mipui an hung khawm a, kha lai khan tlawmngaina ti a hmasa in chu kha, mi nan an innuom leiin a hmasa taka khawm dam, meisen hmasa tak an inchu a kha khan in lovin kha hmasa tak an inchu nin tia. Le chun tlawmngaina hi a thei em a ti lai le hmunghai khan. Eini chu vawisun hin thangtharhai chun hma ei sawn lai zingin, ei hmangaina Pathien thu khawm a ni chu. Tlawmngaina hi ei phak ta naw em em a. Mihai ka thang em a ni a, thei tawp chu a hmasa in chu nekin, mi hnung kha ei dal hlak a. Le chun vawisun hin poimaw ka ti em em a. Pu LB Tuote, welfare, Pu Lawra khan a che, ka ti, ka lungril a tawk zing a. Hmar hnamhai hi a nu kha a nei a ni ti hi ka lungril na em em a, ka ni mi hi pui lo ni. Le chun vawisun hin Hmar hnamhai hi a lu kha a mei ei ni hi poi em em a ni. Chuleiin a mei ni lo dingin a lu ni dingin vawisun hin inchuklaihai khawm vawisun hin chu hril ka nuom a. Eini lai, ei ṭhangpuihai, ei khawm kha ei ve hlak a. Inchukna te, thiemna batna, mi thiemhai ka ngaisang em em a. Tulai hin, thangtharhai chu ei thiem em em a, sikul khawm a ṭha, amiruokchu tienlai thangluihai kha ei tum ta naw em em a chu. Pu L K Bawm hi kei ka en hlak a, a lekhahai ka tiem a. Pu L K Bawm hin a hril ka hriet zing a nih. Zingkar dar 9 ka ṭan a, ni khat a darkar 12 zing ka thaw hlak a nih ti chu. Vawisun hin a kum khawm kum 80 a chuong an ta naw a nih. Chuong khawm chun a tu chen hin, zing darkar 1 in ka ṭan a, a ti ni chu. Darkar 12 zing ka thaw ti a vawisun a thangtharhai hi. Ei en a, inchukna te lekha chu ei thiem ta khawmin, IAS le a naw leh, Central Service a inziek kai, ei vang ei an, IAS ta le chu, ei um ta naw ti ang a ni chu. Leiin chun inchukna te hin, thangtharhai in thang la zo ni lai hi ei hma ei ti hi, IAS ni officer ni tak tak ei ni hei kha ei hma, chawisangtu le mi rethei mi harsahai ta ni khawmin. Ei ram ei hnam chu ngawitu ni chu. Leiin chun inchukna te hin tlawmngaina thei tawp chu i la ni kha tai. Tulai kei ka, a tu tu khawm, kei khawm ka ti tho a. Hun hi, hun hmang hi ei thiem naw a. Chuleiin, zan hun, in hun hi, ei ngaituo rawp takin ka hriet a, poi ka ti em em a, chuleiin, mi thiem mi varhai, kei le ka khawm ni ti. Mi thiem mi var ei ti mi ropui tak takhai hi ei en chun. Inna hun hi darkar 2, darkar 3, darkar 5 chau chu hun an sie a nih. Eini chu, iengzam ka in thei ding, iengzam ka chawl thei ding ti kha, ei ngaituo hi leiin a poi em em a. Leiin chun hma ei sawnna ding chun, ṭhanglai ta ding kha ta, darkar 24 kuma, darkar 12 bek, a naw leh darkar 10 bek, lekha tin hun le sin thaw lo hmang inla chu ding chau hin. Ni naw ni tulai, thangtharhai le thil thu ka thei em a nih. Leiin chun vawisun hin, ei ram ei hnam, ei Hmar hnam, chawisangtu ding chun, thiemna varna poimaw, leiin chun, vawisun hin chu, kei khawm ka ngai poimaw em a, taimakna hai, taimak insuo ei ta, kei chu, ka taima naw, amiruokchu, ka thaw thei tawp chu, lekha tin dam a ni lei, ka khan, ṭawngṭaina dam chu, ka thei tawp ka ti a, leiin chun vawisun hin, Ṭhangtharhai hin ei thaw thei tawka taimak in suong ei ta, Pathien thu khawm chu Pathien ropuina ding le ei ram mawina ding chun taimak in suong ei ta, a nu, a mei ni lo, a nu ni dingin vawisun hin ṭhang ei la, ei Hmar mipui hai. Chuongchun ei Hmar mipui mawi ta, hnam mawi ta, kei khawm mawi ta, Pathien hming khawm chawimawi nuom ti hi vawisun hin kei khawm ka ngai poimaw em a, inchukna tieng hai. Chuongchun chu chu kan ni sien la. Chun pakhat, ei Hmar hnam ti hi, vawisun hin Hmar hnam ti hi kei khawm lawm ka ti, Hmar hnam ti hi kan zahpui naw nih. Vawisun hin hnam, mani hnam inzahpui hai reng reng chu Pathien dit dan min ka ring naw a. Leichun, eini ruok chun hmei pasal ei nei a, hnam dang hai ei lo nei ni khawmin, i hnam nina kha ngaisang rawh. An ṭawng, ei ṭawng lem chu inchuk tir rawh khawm tina naw, amiruokchu i nina kha hnam dang hai rawh, lai bul um na khawm. I Hmar nina, i nina kha Pathienin a pek che ni, hnam ti hi Pathienin a siem a nih a, hnam a um a, Pathien nauhai ni. Chuleichun ei nina hi chawisang ei ta, ei hnam nina hi khawlai hmuna khawm inzahpui naw la, ei ṭawng khawm inzahpui naw la ti chu vawisun hin Hmar hnam hai, Hmar mipui hai, ei mawina le ei ram a chawimawina le Pathien a chawimawina ni ti chu vawisun hin ei tlang na ti ka nuom a. Leichun chu kei khawm nuom tam tak ka ni a chu. Hun an ser sawn ding leiin, chuonghai thei lo takin, ka lungrila kan hoi, hun thaw dan, ṭawng ngaina dan, chun Hmar hnam nina kha, hel a, a nu ni loin, a mei ni loin, a nu ni tum la ti kha, vawisun hin ṭhang lai la, i va thawk hin, thei tawp suong ei ta, ṭawngṭaina le, vawisun hin kei khawm ka thei tawp ṭawngṭaina ni ka hriet leiin, inchuktuhai khawm iemani in thei chun ka lo, kei khawm ka ngai ka ṭawngṭaina pakhat le, inchuktuhai hin thiemna varna maw tina chang hai sien ti ka nuom a, a thei phawt chun, in hming khawm ding la kan ko hai le, chu ka ti khawm ni le, vawisun hin hun tawite suong an sien la, hun pe ka tum na sa, chu tawite kan ti sien la, vawisun hin ei ram, ei hnam hin Pathien chawimawi sien la, chun Pathien thu ei hmu a, a tawpna te khawm ni sien la, Sam 33 chang 12 chun, Lalpa chu Pathien lei hnam ro hluotu a, hnamhai chu hnam hamṭha an va ni ngei de, a ti chu. Chuong ni thei ni chun, Pathien chawimawi ta, hnam hamṭha, hnam, ei hnam chu ei tam naw khawmin, Pathien ei tia, Pathien ei inza ni chun, taimakna thil iengkima Pathien dit dan ei pe chun, ei hnam chawimawi ta, Pathien a ropui a ti chu, chuleichun chu chu tawmte, tlan man hin, kei ti sien la, le, chuong kan hai chu, ṭhenkhat ta dingin lo na thei a, amiruokchu ei ṭhahnem ngaina leia, le na, a ti hai khawm chu, ei renga ta ding, Lalpan mal mi sawm pek raw se, chun vawisun hin kei khawm thaw thei ka ni naw, bik takin thil pek tawmte, ei chen le, kudak chun thil pek sien la, thil pek pek ma, pek ma ka nuom a. Vawisun hin welfare thuoitu, ei thlang le na mi tam tak ṭawngṭaina i nei lo thei ta, Pathien hun ṭha pek a lo um a. Ei le Pastor Melissa, in-charge an tiangin. Chun, khawtlang thuoitu hi tiangin. Tlawmngaina thil leiin. Mi hang thang khawm kha, nu hang thang khawm kha, a lo um a. Chun mi ei lo tam tawk tak leiin, ei hin kan pek lo ti hai kha, en leiin. Vawisuna ei thlang ding hai hi, media, web haia ei insuo a, an hming hai, an dit dit mi kha, chairman ding, secretary ding, committee member ding le, pa upa ding le, pa upa ding hai kha, an ni vek hai candidate an siem a. Vek po po pa kan rest of Delhi khawm ei siem thar a, an ni hai khawm vek tinin. Ei thlang dingin in ngai poimaw pek a, in candidate hai kha. Ngun hluk takin kan lo tiem a, a vote hmu rawn an khan, dit dit an ni lo. Vote hmu rawn rawn hai kha, a iang sia, chairman, secretary ding kan mi paruk ti kha. A tam tak an kha, tiema paruk kha ei hang chang a. Chu zoa chun member te ngai khawm chuong chun mi sau mang khan. Chu taka chun ei changtlinghai kha, parukhai kha, vote ei thlak hmangin na ti mi na pek nuom naw a ti lau leiin mimalin ei la phone nawk a. Mipui ditsakna ni leiin candidate a um an leiin remchang naw nai nei ding ti ni ei indon a. Chuonghai chu a bik takin chairman ni le secretary hai kha tukhawmin remchang nawna an nei naw ding ti ei hriet hnungin list ei siem a ni ti kha a hmasan ei hriet nuom a. Chuleiin vote ei thlak fair taka ei thaw a. Chun committee ding le val upa dinghai ruok kha chu ei hang inrawnin thil ding a tam hlak leiin hang thlang a lei tiin mipui tieng khawm ring zo takin i list ei siem a ni ti kha ei hang inthar nawk sien la. Ei a sarsai khan ballot paper kha mi lung chu chep chep pek hai sien a, hma takin chairman ding ei thlang ding a ni ti kha list-a a um sa maw ni kha hang sem hai sien la. Kha hai kha chu khan chairman ding le chairman ding kha thlang phawt ei ta. Chu zoa secretary ding ei thlang ding a nih. Sem hai sien la, lungril khun takin ei thiem naw, vote thlak ei thiem naw khawp el a. Ama vote a thiem thak lo nupa khawm dit dan a nang naw le, in dit dan ang kha si si kal ding a nih. Influence kha um thak naw si ding naw ma tu tu khawm. Ditsak bik ei nei naw ma Pathien kuoma ei tam tak ei ṭawngṭai leiin Pathien dit dan mawl kha ṭhuoitu ding thlang suok lai nuom an ti kha in hriet tlang nuom a. List khan a um a, candidate list hai kha. In dit tak kha, in lo tick el ding a ni kha tak khan. One, two, three kha, pa dit tick lo ding. Chairman ina in dit tak kha list paruk lai mi kha in tick ding a nih. Tukhawm influence mi dang influence zo ding leng ditsak cheu a ni ti chu kan hmu sien la. Vawisun Sikpui Ruoi nia thuhril dinga ditsakna an pek ka lawm hle a. Thupui peka ka um chu ka hnam nun mawi tlawmngaina hi. Hun an pek sung chu minute 15, 20 vel. Tlawmngaina thu hril dingin thil ding tam tak a um a. Minute 15 hril zo lo thei ding a ni tawh a. Minute 15 chu tlawmte chauh ei hmang ding a ni leiin. Haw si ti ti ni la, tlawmngaina thu ei che ta ni la ka chung lo mana. Amiruokchu, hun a tlawm ding a ni leiin, ka thei tawp ang tawiin hril tum ka ta, ka hril tawi ding a ni tiin ka ziek thlak a, puin chu khawm tlawm tawk a sin a, a hun a la sei lo a. Ka ziekna khel ding hi hun sa lo ding a, ka ziek hi keima lama hun a tawi ding dan ka ti. Ka lo, hun ka lo hmang sawt ding a ni khawm. Tlawmngai takin ti ding a ni lo ding a ni. Hnam nun ze mawi, tlawmngaina thu hi thil ding tam tak a um a. Minute 15, 20 vela ti ka lo thei ni lo ding a ni leiin. Ni khan lai khan, ei Welfare Secretary Pu Lalhmingthang Sawmate, Pu, minute 25 tam khawm thawk la poi ni, ti lam hi la, ka lawm khawp el a. Hona ka nei bawk a, tawi fel taka hril tum tum ka ta. Tienlai ei pi le puhai chun lekha an nei hma hin ṭawngpau an lo pek sawm a, an sun tlawm pei a, an thla thla hai. Eini tulai lekha ei hung nei hnung, ei hung nei hnung hin chu lekha khawm ei pek sawm a, lekha khawm an nei bawk ti. Tulai tak ei chu paperless work an ti naw. Sawrkarin lekha thawn hmang ta lo, computer maw ta, ei mobile phone hai hmang thei maw, record thei maw. India hmarsaka um tlang mi hnam dang dang hai ta. Tlawmngaina nun hi ei hmang dan a na deu seng a. Vawisun chu ka hnam nun mawi, Hmar hnam nun mawi, tlawmngaina thu ei hril ding a nih. A umzie tawite, hrilfie fe ngai, sentence khata hrilfie thei lo. Na, sentence khata hrilfie thei lo. Tlawmngaina chu a umzie, an thu khata hrilfie thei lo. Chawimawina le hmingṭhatna nei ni lova, buktirna mi khawm beisei lova, mani pata rinum pawisa lova, thil bik nei lova, hmangaina le pawisa taka midanghai ta dinga thil ṭha thawa inpumpekna nei a nih. A ṭobul hi ka hril. Pi le puhai a inthawk, ti ta tlanga inthawk a inṭan a. Chu sunzawm peiin, vawisun ni chena, khawtlang sukpumkhata, sukbuoitu le sukinhawitu tak tlawmngaina hi. Ei khawtlang dan tawp tlat, ei hnam nun mawi, ei pek sawm pei chu. Ziektu ṭhenkhat chun, Zawlbuk hi tlawmngaina inṭanna a nih an ti a. Ei hrilfie lo chun, Lusei ti a. Ana chu tlawmngaina hi an hriet a, an khawtlang nuna an hmang zing a nih ti kha ei sunzawm pei. Tlawmngaina sin, khawtlang sin chu val upa han an inrawi a. In tieng le ram tienga khangsuo mi tlawmngai hai chu val upa hai inpak an tum a. Hi lai hin sara, sahrang le ral hma an zam ngai naw a. Tuipi luma an sel zie an lang a, khawtlang ngaisang a, an thlamuong em em a, lal ropui an dawng a. An thi hnung khawma, Tuirala ropui taka an ta fai sak hi, tiin an ring a. Chuongin hi lai lei hin, tlawmngaina a nasa in, an dam sunga thil ṭha po chu an tum ṭha. Ei thlatuhai thisena, inthawka vawisun chena, ei thisena khawm tlat, ei la sawmhring pei, mani inphat a, ṭhangpui ngaihai ṭhangpui a, hmangaina le huoisen taka, midanghai ta dinga, thil ṭha thaw a, ei tha le zu, ei semhai, an ei hnam nun mawi, tlawmngaina nun, ei hnam sukmawitu. Thuawina le ringna khawm a ṭhang sa. Mi ni chu an thaw le, eini khawm ei thaw ve ding, thuawina khawm a ṭhang sa. Ringna khawm a ṭhang sa. Mitin, nu le pa, nunghak tlangval ṭhalai, naupang khawm, chanvo ei nei seng a, ei khawm, mawphurna ei nei seng, naupang khawm a thaw thei a nih. Kristien ei hung ni hnung, missionary hmasahai chun, hnam lungruolhai hi, an nun puma, ze mawi le ṭhahai chu, a pawng taka, a pawng lo ding. An nin ṭha an ti chu sawm an ta, a ṭha naw, Bible thu naw a ti hai chu, Pathien Thlarau sinthawin, hung siem ṭhain, hung ban pei la ti, an ti. Ei kuta, an siem. Pi le pu nun, a pui chu tam tak, ei ban ta, ei thlir naw khawm um. Amiruokchu, ei la sunzawm pei hi ei man ta, chu laia. Thingtlang khuo le khawpui nung, tienlai le tulai, tienlai, mawlai le tulai thiemna le hmasawnna, technology, ti sang inang thei khan naw le. Tienlai Kristien sakhuo lut hma le lut hnung khawtlang nung inang thei khan naw le. Village, thingtlang khuo nun le khawpui city nun, hun hmang dan inang thei khan naw le. Khawvel inthasiekna le inelna a dang ta, an sang ta. Tienlaia ei thil ngaihluhai, traditional values hai hi, tulai ram hmasawnna le khawvel pumpui huop globalization thila ngaihluna umhai le ei ngaituo chu, ei umna hmun le hun ei zir ang pei, tlawmngaina nun khawm ei siem reng pei a um ngai ding. Pu L.K. Bawm khawmin, tulai khawvel hmasawnna inthlak zung zung huna, indawina um der loa, inelna rama hin, tlawmngaina chawi ni chuong loin, ei dam khawsuokna dinga poimaw zuol sau sau a ni zing laiin, ei hun pakhat zing a umzie, tlawmngaina nun hi ei ṭha reinterpret a poimaw ni ti a ni bawk a. Khawtlang nun, khawi te te a poimaw an si le ta. Mithi ni hu, An intawk tluk khawm ngai lo. Nunghakhai thingpui an siem a, tui an chawi hlak. Naupanghai mawphurna an nei ve. Ṭhat hang an put. Naupang po khan an thei chuong lo. Nupui papuihai put dingin ke an lo chun tu la. Room hma. Zan khawvar a hla saka room hma. Khawsawl ina lengpui. Zingkar ṭhalaihai an tlin. An inlawn charin nu le pa an awm ṭhat lo. An va sunzawm hlak a nih. Khawsawl ina riek. A thil tum tak chu lusun sungkuohai hnem suk ding le ṭhangpui a ṭul nana ṭhangpui. Thingpui an siem an suong pek a, ṭhai an suongpui a, bu an suongpui a, tui chawi le thil dang dang hai an thaw. Tienlai nun hi a, tuna Delhi context chu a relevant lo a um ta. Fak le dawn an beisei ngai. Tua ṭhenkhat chun fak ding chang nana mi hausa na pek a ni naw. Upa seng na chu an rei pek. Manipur thu seng an ni. Mi tam tak Manipur thu put tum lo a. An mi ti. Lo ti ta lo. Tu khan chairman ding ei thlang lo. Chairman ding ei thlang a, Pu Hangthangmawi thlang a. Second a Pu Darbawn pal tu kha secretary ding. Kha lai khan da Thangthangvung ti lo po kha, in ti tak zet la, in submit vat vat ding ei che vat. Manipur thu seng an ni lo a. Manipur thu an inchawm pui ngai naw a, in nei tu Manipur thu an inchawm ngai. Tam tak chun Manipur thu an inchawm hlak. Mi tan rim hlak. Ei upa, Doctor Lalsiamlienhai kuo chun mi tiin khawsawl ina reng in tak pa an inthawk a. Tlangval ṭhenkhat a pui takin buoi lo a. Ei tak tak hai, tak hai. Puon bur an hung a. Puon bur in kuta zan khawvar lo takin nei tu hai. Puon an lo pe. Khawsawl in reng hun a hung ko khan. In nei tu hai. Khawsawl su hai po po. Pui takin buoi se. Mani te khawm ei fimkhur a ṭul ve. Khawsawl sungkuo kumin i sin ngai lo. Zu rui dam an rui dam. In nei tu hai thun naw dam an inruk hlak a ni chu. Tulai lem chu Mizoram lem chu option an pe. Riekpui ngai am, ngai. Riekpui ta lo te chu. Riekpui lo. Compulsory an ta lo. Thangko ti hai kha. Mithi chungchang le kan zawm nei. Telephone um lo, lamlien um lo, motor um lo. Ke an fe mang lo, mang a zan a zan. Example pakhat chu, Parbung khuo a, Hmarcham khuo a nupui pakhat um a. A zan a zanin, tawt lai tam um lo, ei sin a nei si ta, an fe mang mang, Hmarcham khuo hai le Parbung khuo. An chu fe, chu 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 tawk mai na. Khuo rala thi tam naw zawk, ei ti hai. Khuo rala tam naw ta, thi ram an, an khuo te, ke pui tu sia. Ram siem a, in zawm a, khuo le khuo le pek sawm a ni. A khuo khan, an khuo te hai ram sunga thak nge nge tum a. Ha khuo hai khan, an ram sunga tir lo ding lo la an tum a. An inbuoi. Khang khan, keini hmun a pakhat chu mai chu ka kum phak la, motor la um hma, ram le um hma, a ni. Vai officer khuolzin a, sa tu nei. An hung zawn a. Mithi zawn a, mu phut phut te mu chu ta. Damdawi zawn a, tlan in tlan pui a. Khalai khan mi tlawmngai chu a kut sawp tak, a chel sawp tak ni a tum a. Mi tlawmngai chu. Inhmang zawng, mi ropui zawng, inkhawm. inring zing a ṭul zie le tlawmngaina ram chu. Chuongchun an inngai poimaw zie chu an hnam ṭanpui pa sin an tawk a, an hnam ṭanpui sin a. An hnung taka ei chu Robert Hospital thlang laia Mizo thlanmuol zan thumna hmun an la buoi chu. Mizo tlangval tlangval tlawmte kha an lo chu. Tui tla te khawm, tui tla zawng hi chu ei hriet a. Practical pakhat. Reverend Lungneikhup, Doctor Lungneikhup a Kawngte founder kha, upa tak an ta. Burma nia khawm mithi, mi tla nung zau zau la. Chu deuh chu, an thawk zie a, a dung panga chungin, rorelin, tlangvalhai hung lo a ti ngai. A fe vang vang a, tui an lut a, mithi ruong a zu ngei dawk. Thingtlang rama seiin, khawpuia seiin, i ti khan a mi nen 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 takin. A fe vang vang a, mithi zu ngei dawk a, chu chu ei tam a tam. Leadership. Neka pa inzana ti hi board a hang nei ta, ei ngai poimaw le ni. Chungthua, nu le pa inzana tu ti. Ei ni sawk sawk ding a ni naw. Ruol chang te, neka na pa le be ka na. Bik sawk sawk. An ni. Municipal an duty an thaw naw. Municipal Council hai an duty an thaw. An thei ding an inthei naw. Keini kan inthei a nih. Ka thlalak a. WhatsApp kan pu. Kha iengzam a tam a tam khawp. Chu chu khawm ni lo a khawp ya, ko ko lam ni ni kha. Mo ta mo si ta. A, ka dai ka. A zinga, zan hmasa lo kan ko, zan hmasa lo. A zinga chun ka han lo, ka municipal commissioner hai. Motor an lo ti la, he ko ke ko fai ko. Ni mana. Sin thaw, ring lo. Leadership. Mai chu la khan chu. Result, a zinga result suok mai. Result ṭha ka ti. Ka zuk suk lo ni sien la. Sawrkar nu le pa khawm. Ei zuk khawm khawm a. A zing lo thawm a lo ni chu. Ni hoi khawm. Ei ti, Mizo hai khawm. Chapo ding. Sap hai chu. I khawlai hmun a, hmel hriet ngai lo khawm, mi kha, mi tu kut hai, smiling face khawm ni. Chu chu, tulai ni chu Mizoram in an tu, complain a tam ta lo. Office mi hai, mi kan intak ta lo, complain a tam ta lo, sawrkar ma thu so, tu kan chu. Lai upa pakhat in a hung, kan inbiek khan chu. Mizoram chu, tu chu chu. A ti kan inhau, office lut lo man hawng tak sin an thaw chu. Enge ka ti sak khat chan lai lo lo man. A hau ta lo tam ti chu. Chu le chu. Ni hoi hawng, you welcome to him. Numa, ku deu lo. Di ri lu yo, di lo, ni. Delhi kun te kha chu thingtlang ko ko mai, ei hmang thei. Delhi kun te kha chu thlan chu ngai ta lo. Thlan kha chu ngai ta lo. Chu mo ne te ka, ni so sa ka le mai pui kan ta. Zana ko so ni na le, ko wa ko bu ko ngai ta. Ayo, mi thil na chu mo ka, ko wa ni si te ka. Zinga, ko mai te ko welfare ma ka ngai. A lo thon ta le ngai ko la. Man man, mi pui pui le, su lai ko ti hai, chong lo ma ma, ni chu cha pui pui ha, um rak tan ma. Ro ma ko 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 tu lo lo ma, ni ko ma ai ko chu ko ti, tak thong. Ei nuna maw em em pakhat chu thisen pek, a deu man chawimawina ei pek. Thisen pek ei thaw ṭha em em. Ei lungngai naw, ei thlaphang naw, dam naw, ei ran khawm kha. Thisen pek ei pek seng lo, tlawmngai zuk na ni. A mu a wan, ei nun a mawi. Dam naw man hospital-a, hospital-a rengpui ti hai kha. Kum kuil ba, ṭhenkhat, sungkuo, mumal hai ma. Keima ma ka hriet em em ka hmu. Nunghak dam naw, chang thei lo, sung lo, kum lo. Ei nunghak hai ba, a zun le e, an hriet pai pai pek pek. Mani sung khawm ni lo, sang khawm ni lo, unu khawm ni lo. Nunghak nu sung le, nurse hai khawm an inthil, inthil, inthil pai pek. Chuong chuong man an hmang ei hmang, a mawi a, a ropui a nih. Ruoiṭhe ni hai dam hen, upa hai, khe hmasa lo, inthlan hmasa ding lo, kai kum dum dum a, ei zawm a, a ṭha. Lawm tak tak a ni lai man hmang. Upa hai, hma ei lak hai, a ṭha ni, lawm a nih. Chun, chu laia, GBS ti lai khan, hotu an inpung an pung hi, inpung an pung ti kan hmu a. Compound ei hmang reng reng, sukfai ni. Ei bikin compound hmang, compound-a thingpui no hai si ta lo ni. An ti khawm a, an la chawi a, tuola an dawn a, no an mak sa a. Mo la si ni an si a. Ei to ram sawmhai khan. Chuong ei function tu pa no, ei tu man thil ei tiem hlak. Mi khawm ei suk hnawk hlak le ei por che a. Ei hmang nana an mi phal naw pei. Hmun danga ei sawm zawng a ngai pei an ti. Chuong chu ni naw ram ram ei tum tum. Tu khawmin ei ni ta. A sukfaitu ni ti mai ni. Naupang an lo suk tham khawma, a nu le pa lo khawma a sukfaitu a la khawm tum ni ti mai ni. Mi tlawmngaihai ka thaw. Tu khan secretary ding ei thlang a, Lalthangsawng a te ei thlang a. Tuhin committee member ding an sem ballot paper pathum a khan Hrangthangvung le Lalthangsawng a te thlang hoi ta lo. Mi paruk hming intick ding a nih, intick ding paruk. 10 lai khan mi paruk hming intick ding a nih. Intick to char an lak khawm ding a nih. Aw le. Kei khawm a suk tawi ta ding. Hun a pang ma ding. A tam bawk ding. Ka nuom chen chen ka hril thei naw ding. Mi tlawmngaihai ka thaw a. Tu khawm an hung, an hung lang naw, an ti ngai naw, ti ngai naw ti ding. Mani hril mawi hi tlawmngaina. A hre hmasa sa, a fe hmasa, a hnai hnai a fe hmasa, a hre hre ban khawm. Mi tlawmngaihai chu, mi dang hre hma, a thaw hmasa, a thaw hmasa tu ni an tum lo. An inchuh a, an lo thaw hmasa khawma ka thaw ti ngai. Vantlang hre hma an lo thaw zo khawma ka thaw, an lo an ti ngai. Mi tlawmngaihai ka thaw, ka thaw an ti ngai. An ti lo, an ti mai mai ngai naw. I tlawmngaina thil thaw kha. Kha thil thaw kha. Thu a hril a ding. Hril lo thei lo suk lo. Mani pa ngai. Hming ṭha nuom leia thaw ni chu tlawmngaina ni ngai lo a. A tlawmngai leiin ṭhangpui ngaihai, a ṭhangpui a, chawimawina a hlawh. Pathian chu la ni, sawt a ni mana an ṭhang a. Tam bawk ta ni. Hmar hnam run mawi tlawmngaina. Kristien inhmangaina le midang ta dinga inpekna nun. Isu Krista inchukna le an hmia an zuona le. Chuleiin thil iengkim mi inchunga an thaw ding a, i nuom ding taphawt chu midang chu hawng thaw ve ro tina. I hawng ni sien la, i nuom ta chu Krista chanchin ṭha phawt raw se tina. Mihriem tlawmngaina nun, nun mawi tak, Kristien nun mawi le ei hmang khawpna chu khawvela excellent nun dan mawi ni ma ta. Ei society hmuna hmun ni ma ta. Vantlang hla fur ni ma ta. Ei hnam nun mawi hmel hi mai ni. Ei hnam dam sukna dinga poimaw tlawmngaina hai, inthuruna hai, thuawina hai. Lai pawta ei ngai poimaw ei ta hai. Inpumkhatna ta, neka upa inzana, nun dan mawi ti hai lo. Ngai kan pawi, thu hmang tum ka dei. Jai, ka hnam nun mawi, tlawmngaina. Jai, ka hnam nun mawi, Krista chanchin ṭha. Jai, Delhi Hmar Welfare Association. Ka lawm. Ei veng tieng, ei khuo tieng, ei hung suokna hai hi hril lo thei lo a um hlak a. Inṭhena tam takin ei ṭhe nawi a. Kohranin a mi ṭhe a, kohran khat sunga khawmin pahnam danin a mi ṭhe a. Nasa takin a mi ṭhe a, a mi ṭhe rawn ni nana chun chu ngaidan chi dang dang a hung tam nuom a. Chuleiin inpumkhat hi harsa ei ti bek bek a. Delhi chu, Delhi hi eini, ei Hmar khuo role model dinga buotsai ei nuom a. Chuleiin ei Hmar khuo chu lunginsiet takin khaw tieng, ieng tieng tieng khawm hin inthuruolna, khawtlang inpumkhatna kei tieng theina ding thilhai thaw lo dingin ei inhril hlak a, thei tawpin. Chu chu Delhi-a um sung, ei um sung po po chu chu ei hang zawm tlat seng, ei hang lawm a, chu ding chu ei hang fiel bawk a nih. Thil ho te angin lang sien la khawm, a mi ṭhe nawituhai chu Delhi-a hung pha keini kan khawpin, example-in an la inla, Parbuk khuo bo bu fak khawm ei tiu ti ang reng maw. Rengkai Day hmang ei tiu ti ang reng. Eini Haflong hai po, hi lai hin meeting ei tiu ti ang reng. Hieng thil chi te te hai a thawtu nei lo thei ngai naw khawmin, Delhi-a chu ching a ching ṭhak lo ding a nih. Hi hi inpumkhatna ei ṭhetu a ni hlak a nih ti hi ei hriet nuom a um. Tukhawm ei ti bikna ni lo. Pahnam ei tia, pahnam hi eini pahnam a inṭhuoi ei ni lai hin pahnam mawphurna tam tak a um zing lai khawmin, pahnam binga hang inkei ṭhe, association hang indin ti hai khawm hi Delhi-a chun ching lo hram ding ei hang infiel a nih. Ama khan Lawitlang pahnam hang ti lei khan hang a mi hang poi tawk tak a nih. Lawitlang pahnam haiin association an indin a, chairman, secretary ti hai khawm an indin vawng a. Amiruokchu thurawnna angin Lawitlang pahnam hai an ministry chu an dissolve a, Delhi-a Lawitlang pahnam hai lawm ka hang ti khawp el a. Hieng ang thil chi te te hai a thawtuhai ei hriet naw khawmin midang an ei lo sukna thei hlak a nih, chuleiin chun ching lo ding a nih. Chu taka inthawkin inchuk ei tiu ti chu ka hang hril nuom ni raw, ka hang hril nuom hmasa tak a nih. Chun a dawt nawk a, neka upa inza ding ti chu hang hril dan rak khawm a um naw a. Neka upa inza ngam ei na, upa in, upa lem hai ṭawng chu khang kan thaw ding a ti ti chu chu naupang chun ei zawm dan a nih. Hi chu ei hril nasa, ei hriet seng khawm reng awm. Amiruokchu ka zuk belsa ve nuom pakhat chu upahai khawmin upat ei thiem ding a nih. Thil thawna kawnga upahai khawm hmaṭhuoitu ding ei nih. Hall sunga upa tak tak, sipui ruoi mang changa tuol laia um mei mei ei tam em. Hi hi khawtlang nun mawi, nun dan mawi a ni naw nih ti kha ei hriet chieng em em ka zuk nuom a nih. Um dan mawi ei chuk ding, ei neka upahai inza ding, upat dan khawm ei thiem ding, naupang dan khawm ei thiem ding maw. Chun tlawmngaina ka zuk belsa nawk nuom a, tlawmngaina. Tlawmngaina hin nakie khan Pu Lalliansungin fie tawk takin a hung hril ta, tlawmngaina ei ti lai pi le puhai an lo hmang dan hai. Khanghai tienlai pi le puhai an lo hmang dan tlawmngaina kha chu Delhi a applicable nawna tam tak a um ta. Chuleiin ka ngaituo ngat ngat a nih. A naw leh Delhi-a hin tlawmngaina ei ṭul ta naw ning a ti. Tlang chawi ei ṭul ta naw, thangko a ṭul ta naw, hlang zawn ei ṭul ta naw, tlawmngaina a ṭul ta naw ning a ti, ti ka ngaituo nasa khawp el a. A ṭul ding chun chu ka hriet bawk si, ana chu iem ning a ta, nunghak tlangval hai ei tlawmngai ei suo theina ding ti ka ngaituo, ka ngaituo a. Ana a tawpna taka ka lungrila hung suok chu, vawisun hai ang sipui ruoi ei hmang nia, hall sunga inṭhung dam ka pui tlawmngai ei suo thei ta chi kha ning ka hriet a nih. Hotuhaiin timing an set a, a timing-a tlung hi tlawmngai ei suo theina chi kha a nih. Maw, chuleiin chun tlawmngaina, nun dan mawi, tlawmngaina hin khawtlang a sukmawi a, a sukmawi a ti ni si chun chu, chu chu sukmawina ding chun chu, hi lai ei tlawmngai suo dan hai hi lai khawm hi ei change deu a ṭul a ni ti chu, a topic an mi pek inthawkin ka hang hril ni sien la tawi tein. A tawpna taka ka la zuk belsa nawk nuom, out of topic ni sien la khawm poimaw em em ka ti, ka zuk belsa nawk nuom chu hi ngai po po. Khawtlang inpumkhatna, neka upa inza ding, annawleh nun dan mawi le insaw dan ding ngai po po. Ei hriet chiengna ding chun, lo ngai lo ṭha takin, ei hriet chiengna ding chun, tu am ka na ti hi ei hriet chieng a ṭul bek bek ka hriet. Tu am ka na, iem ka na, maw, ti hi ei hriet chieng a ṭul bek bek ka hriet. Example ka hril bek ta kha, vawisun khawm la hang hril nawk la. Delhi-a ka hung tlung deu hlimin, RK Munirka kan um a, RK Puram-a nunghak leng ding kan fe a. Mani tawka thuomhnaw ka zakuo ṭha tak hakin ka va fe a. Kan va fe a, common room-a kan inṭhung ṭhep ṭhup a. Kha lai khan a nunghak nu sangpa kha a hung tlan suok a. Ka hma bul taka ka hung ngir in, "You are very dark," a hung ti chu. Hril ding a vang chei chei naw, kan zak chei chei. Ka hril hlak a, a san chu ka life mi ṭan pektu a nih. Kha kha naupang mawl hril lo khan khel a hril ṭhak naw. A natu chu kei ka na em em. Iem a na, ka nina ka hril naw. Kei hi a piengzia mi dum ka nih ti hi ei hriet ding maw. Ka hung hriet chieng a, Pathienin a nauhai a dit dan ang taka a mi siemhai ti ka hung hriet chieng a, chun chu chu ang complex ka nei po po kha, a bo ta hmak ka nina ka hriet chieng a, chun chu iengkhawm a um ta naw. Mi'n i dum a ni ti khawmin a poi ka ti ta naw. Ka nina hi ka chieng ta em em a nih. Chuong ang bawkin, chu chu example-a chun i nina hi chieng naw vawisun hin. Hall-a hung a, iem a na, hall-a hin, hi laia naupanghai ri hung siemtirtu nupui i ni am? Tuola lo um mei mei dinga hung i ni am? Tu am i na, iem i na, hnam nun mawina dingin iem i contribute thei a? Ei ti, ei nina ei hriet chieng a ṭul a nih. Ei hung a, hi lai hin mi tam tak, saw, tulai saw an ṭhung an hung a, ṭawng Pu Lalliansung lem kha chu a zaidam ka ti khawp el. A ruol a thuril kha ei ti thei naw vang a. Ei ri a se ta lo, ei nina ei hriet naw, nun dan mawi, ka hnam nun mawi tia hung ei ni naw a nih. Chuleiin chun ei nina hriet ei tiu, nunghak ei ni chun chu nunghak taka um el ding. Tlangval ei ni chun chu tlangval taka um el ding. Tlangval tak tlawmngai insuo um el ding. Hall sunga ei hung um ta chun chu iem a na i thaw ding, i nina i hriet ding. Attention i pek ding. Iengdinga ei nina ei hriet naw am a na? Ei nina ei hriet hma chu ei khawtlang a mawi ngai naw nih. Ei nina ei hriet chieng a ṭul a nih. Chu chu, veng tienga inthawkin ei hung a, ieng thaw dingin am ei um a? Lekha inchuk dingin am ei um? Ei ni lekha inchuk dinga hung ei ni chun chu a ho ho haia tawk khawm kan ei sie chieng a ṭul. Ei nina ei hriet ding. Damnaw ka na, damnaw an um an ti chun chu iem i na nang kha, tu am i na, a ṭhangpui theitu i ni naw am a nih. Chuong chu ei nun dan mawi, ei khawtlang nun mawi, ei suklang thei dan ding a nih. Mi ṭhangpui ei ti hai khawm hi hausak leia ṭhangpui, tu khawm ei ṭhangpui thei ngai naw. I hausak hun i nghak an chun chu ṭhangpui ngai naw ti nih. I thil nei an tawk khan i mi pek thei a. I mi nina, Kristien ka nih i ti naw, ṭawngṭaina pek khawm i pek thei naw. Ei nina hi chieng ei tiu maw. Kristien ei ni, inchuk lai ei ni, pa ei ni, ṭhalai ṭhuoitu ei ni, hla pawla ṭhang ei ni. Ei nina hi chieng ei tiu a, ei nina ka ti tum ei tiu. Ti chu, tawi tea inthawkin ka hung hril den raw se, ka lawm e. IPS, as presented to Shri Hibu Tamang, IPS, Assistant Commissioner of Police, Delhi, oblique Honor, for gracing Sipui Ruoi 2019, held on the 30th November 2019 at 8th competition at Vasant Vihar, New Delhi, for his selfless service of dedication to the nation, and in particular for the safety and welfare of the Northeast people in Delhi. Presented by Secretary and Chairman, Delhi Hmar Welfare Association. We are indeed very glad to have you, sir, here. Kindly take your time. Reverend Pastor Lal Liangton Sangte, other pastors present here, Chairman, Secretary and Office Bearer, Delhi Hmar Association, retired IPS officers, dignitary present here, elders, brothers and sisters of Hmar community, Delhi. First of all, I must express my deep gratitude for giving me this opportunity to be here with you, to witness this Hmar Annual Harvest Festival in Delhi. Indeed, it is a great privilege and honor for me to join this celebration in Delhi, in this particular hall. Thank you everyone for giving me this opportunity and my Spooner team. And secondly, I deeply express my thankfulness to all of you for felicitating us today by presenting such a beautiful memento to me and to my Delhi Police Spooner team. As you know, our Northeast, I am from Arunachal Pradesh, from Ziro Valley of Lower Subansiri District. I am Apatani community. We tribal have really a beautiful festival. We have more than 250 ethnic groups in Northeast region. Our land, our region is really bestowed with rich culture and tradition. Our region itself is a very diverse region, and although we are diverse, but coming together, Delhi, we are one. We look alike, although we may be having different culture, different tradition, different religion, but we are always considered one. And we are part, integral part of India. Sometimes we felt, especially our youngsters, our brothers and sisters who are coming to Delhi for various purposes, especially for pursuing their academic career, they feel alienated because of the treatment we are given to the Northeast people by the mainstream people. Now I feel that things have improved a lot. Since my joining in Delhi Police in 2016, I have been given the additional assignment of Special Police Unit for Northeast region. Delhi Police is the only police in the country which has set up a special unit for Northeast region. It means the government of India is giving us special status, special consideration, and special treatment to the Northeast people by setting up a special unit for Northeast region. And this unit is not new to you, everybody knows. This has been working round the clock for ensuring safety and security of Northeast people in Delhi. The day from the unit started, this unit has been mandated to many tasks, giving security to the Northeast people. We are also involved in various other welfare activities for Northeast people. As the anchor has already mentioned what the Spooner unit has been doing. So sometimes we feel privileged, we feel delighted to render even the humanitarian service. As a Samaritan, the unit called the Spooner has been doing the Samaritan job for the Northeast people, and that way we try to bridge the gap of the differences that we sometimes suffer. And we have been sensitizing even the Delhi Police and other organizations and the Resident Welfare Society of Delhi from time to time. And wherever our was under PCR, Police Control Room of Delhi Police, that has been named as NEAT, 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 Northeast Assistance Team. And this mobile vehicle, along with the Spooner team, are always on standby, round the clock, moving around, helping our people wherever, whenever they landed up any trouble. Now I find, because of this unit, because of the NEAT activities, our people are feeling more comfortable, feeling more safety, and the sort of feeling of alienation has been minimizing day by day. It's my experience of working in Delhi Police for the last 3 years. And even the mainstream people, even the Delhi Police, everybody is aware about what the Northeast people are. At times they used to treat us by calling and giving a derogatory words like Chinki, like Momo. These things, now I find it lot of differences. I have been talking to the colleges, college students, university students. Only those, the educated people, they indulge in such kind of using derogatory words. But now things have improved, and because of our coordination, because of our awareness program being held from time to time, people have become aware, even the mainstream people. As you know, the government of India has taken it very seriously. And even the MHA, Government of India, has given directives to the entire state government to make a law against this use of derogatory word, as I mentioned now. So nowadays I find our people are moving freely without any fear, without any hesitation. And we are here, we are working here as a guardian of Northeast, especially for the students. So Mr. David Lalrinsanga is a IPS officer from Mizoram. We both of us are working closely, working hard to make the unit a system, to systematize the unit. Even if we are transferred out from Delhi, the system will work. We have created a system to help our people. I think I will not take much time delivering lecture. Once again, let me assure you, Delhi Police Pune team is always there on duty day and night for ensuring safety and security of Northeast people. Our office is at Malviya Nagar. Anytime, any moment you call us, come to our office for any type of, any kind of problem. So we are here to help and sort out any problem being faced by our Northeast brothers and sisters. Once again, I thank you everybody for giving me this chance, for honoring us by felicitating and giving us such a beautiful memento. With this, once again, I wish you all happy Harvest Festival. May God bless all of us. Thank you. hla ni. Ṭan ei tih. Hung kai ro le ting. Hung vat vat ro. Tula rong chu tir ro. An hung ṭhang pal ka chan. Ngak, val upa te ngai tham hai. Pu Lalkhawnvar. Pu Lalkhawnvar. Sakhum. Pu Hrilzarlien. Pu Joseph Lalramlien Zote. Hung vat vat ro le ting. Pu Thangsulien Khawbung. Pu Vanlalthang Inbuon. Hung tung ro le ting. Hung ko vat vat inla. Nghak upa ding hai. Nunghak Chingboi Buhil. Dardingpui. Alice Vanrammawi, nunghak Lalremthar Pulamte, Lois Lalremphi Pakhawngte, hung kai ro le. Hung ko vat vat ro le. Pu Lalthanglien, hung ro. Hrilzarlien. Nghak upa ding hai. Ei nghak upa thar hai. Chingboi Buhil, Alice Vanrammawi, Lalremthar. Val upa ding hai. Lalkhawnvar, Hrilzarlien Khawbung, Lalramlien, Lalramlien, Thangsulien Khawbung, Pu Vanlalthang Inbuon. Nghak upa, Chingboi Buhil, Dardingpui, Alice Vanrammawi, Lalremthar Pulamte, Lois Lalrempui Pakhawngte. Robert Pinatu le Thangsulien kha, Saisung te um ka ti ta. Zuk volunteer la ka khoro le, ni lak son no ni. Robert Pinatu, Lalkhawnvar. Lalkhawnvar, mal hung tum la, Robert Pinatu, Thangsulien, Remthar, Lalremthar Pulamte. An thang le. Lalkhawnvar le Robert Pinatu, Remthar, nunghak Lalremthar Pulamte. Lalkhawnvar. David Lalkhawnvar, hung ro se. Val upa. Pinatu, Robert Pinatu. Ei, hap chu ni. Hap chu ni. Hun a sawt naw ding lo fe thei ngai ta, nakie le a khat an ni hi. Signature thawl dingin ei hriettir ding. Thaw tir le mei ti. Hi ka ti hnung hnung tin lai in pawt fe lo ding thlang a, in hai kha mipuiin lungril taka thlang. hril ta. Ka hnung hnunga in ti ding. Kei ka ti hma hma in hming chen hril ta, ka hnung hnung hril ta. In ni nai sa bawk ding. Le, kei. In mi ngai sung ro. Vawisun November ni 30, kum 2019 nia Delhi mipui fe khawmhai DHWA in nina ding chen hril ro le. Dinga in mi tlang hi ka pawm a. Pi Pu tlawmngaina keng khawm a. Delhi Hmar Welfare Association thupui inpumkhatna le tlawmngaina hi theitawp suoa keng kawl ṭhat dingin Pathien le mipui hi zo zai man hin kan ti. In lungsai ro, Pu Hangthang, Chilang. Pu Lalthang Sawte. Robert Zarzo Sawte. Robert Penatu hi nunga sign sien la, Jen Singh. Thilzarlien Khawbung. Pu Joseph Lalram. Pu Thangsolien Khawbung. Pu Vanlalthang Inbuon. Chingboi. Dartingpui. Remthar, hmu lo se Remthar kha. Hmu lo se. Alice Vanrammawi. Lois Pakhungte Lalrempui. Lalkhawnman. Pena, Robert pena tu le hung ta maw. Sai man ko. Sai maw. Robert pena tu ti lo ko sai ki ma. Hun lak sai lo ni ṭawngṭai pek ka ta chun kan hmang zo ta naw lo se. Pathien kuoma ṭawngṭai ding. Kan Lalpa le kan Pathien, i lunginsietna, i hmangaina char kan zo a. Hun hi hmun kan ang ta pa Lalpa kan ṭawngṭaina chu a hun le hmuna nangma tai suklang pek a hi. Delhi Hmar Welfare Association thuoitu ding mipuihai fe thlenga Lalpa nangin mi pek hai kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa nangin mi i ko hai i sukthar hlak a, mal i sawm hlak leiin thlamuong kan ta, beiseina khawm kan nei a. Hi kan hma Lalpa thuoitu dinga kan thlang tawk hai hi mi naran vel an na, amiruokchu Lalpa nangin sin i pek le nawn Lalpa nangin malsawm la. Thlarau le taksa varna pe la, nangma ṭin a, Lalpa nangma ṭin dan ang taka Lalpa society kan hnam hi an thuoi theina dingin i lunginsietna i ṭhangpuina kan ngen pek a. Taksa hriselna le Lalpa nangin inthuom tawl la, ngaidan tum tum nei thei an nia, Lalpa, an sin dinga bik takin Lalpa Hmar hnam leia, anni mimal ngaidan hai khawm sie kham ngam a, hnam ṭhatna ding le Lalpa hnam hmasawnna ding an phawt chun tia, tuor ngam ding le chan ngam dinga ka pieng dingin nang sukthar ding kan ngen che. Inthuruolna ṭha pe la, Lalpa inthuruol taka kal chawi dingin lungsietna kei huoi la, chu el khela dam theina pe ding ka ngen che a. Hi an ṭha mi Lalpa nangin hmang zopui ngei ngei ding ka ngen che. Thuoitu ni dingin Lalpa sum le pai, Lalpa sin le fen khawm nei lo ṭul hlak a. Lunginsiet takin Lalpa an mawphurna an phur sawk dinga poimaw sum le pai ta, Lalpa hriselna ta, varna hai khawm nangin pe ding kan ngen che. Kan lawm khawp el Lalpa ka Isu hmingin, Lal Isu hmingin mal ka sawm tawl a nih. Hienghai hmangin Lalpa kan hnamin hmasawnna kalpi kan Lalpa kan hung thaw theina dinga i lunginsietna ka dak anni khawm kan inhlan bawk a nih. I ropuina dingin sandamtu Isu hmingin kan che. Hun khat la chu tawp ding lo hnai ta ngai ta. Ei ti nen hun a lo fe le, pui chunga hin ngaidamna kan hung ngen sien la. Le tuhin ruoi inthana mi nei pektu dingin Upa Ruolkunglien rin chu ka hieng fe ni raw se. Ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien hmangaitu, vawisun hun ṭha tak hai nangma hmangin keini Delhi tlanga um Hmar hai kan welfare hai hi Sikpui Ruoi 2019 hai remruot pekin an program sie hai vawisun hang hmang thei dinga kan nang hi Lalpa, nangin i phalna nei le, nangin i mi thaw pek a nih ti kan hriet le, nang hmasa takin kuoma lawmthu kan hril che. Lalpa, vawisun hin keini kan welfare, kan thupui hai inpumkhatna, tlawmngaina, ti ngai hi kan nun mawia an lang theina dingin kan hun hmangna hai hun umpuia vawisun ni el chau khawm ni loin hi hun khel hai khawm kan hmang dan ding peiin nangin mi ṭhuoi dingin kan ngen che. God our Father, we thank you for you are our God, our living God, who have given us this wonderful day to celebrate your goodness. for these people whom you have called. And as we celebrate your blessings and your goodness, we are reminded that we are the people you've called us to bring out your goodness in terms of our characters, in oneness and in chivalry. And today, Lord, not only today, as we continue to celebrate your goodness, we will be reminded that we will carry out in our lives of the great God that you are. And we are reminded also that the way our forefathers must have been celebrated could have been in a little different way. But today, as people whom you have called to be part of your family, belonging to your nation, we are grateful to you, God, for being our God, for being our Savior. And even as we continue to celebrate today, we pray that you'll be with us. And this meal that we receive from your bounty, we pray that you'll bless this as we share it. Vawisun hin Lalpa kan hun hmang dan hai Sikpui Ruoi hming khawm hi kan pi le puhai an lo phuokin an hmang dan hai khawm a lo danglam thei. Amiruokchu Lalpa vawisun hin keini chun i ṭhatnahai, nanga inthawka thil ṭha po po suokhai hi, nanga inthawka a nih ti hre a, nangin i hming inpaka Lalpa hang hmang theia kan um lei hin kan lawm a nih, hming inpak raw se. Chun Lalpa hi vawisun i malsawmna inthawka fak ding ruoihai, siem zo sa umhai, ienghai po Lalpa nangin mal mi sawm pek dingin kan ngen che a. Kan fak ding hi Lalpa, kan ta dinga kan taksa hratnahai, kan sinthawhai le